سلام به همگی، خوش اومدین به یه قسمت دیگه از نوire پارت 11. میریم ببینیم تو این قسمت چجوری میخوایم پاره بشیم و ببینیم بازم همچین قتل سری قبل اتفاق میفته یا نه. اگه نمیدونید در مورد چی صحبت میکنم، پلیلیست چون این بالا میذارم براتون، برید پلیلیست نوire رو ببینید. یه چند وقتی یه پرونده خیلی رفته رو مخ من، هی داره قتلای مشابه انجام میشه و یه قاتلایی رو دستگیر میکنم که انگار واقعا مظنون اصلی و کار اصلی اونا انجام ندادن. نمیدونم، بریم ببینیم تو این قسمت میتونیم پیداش کنیم یا نه، یا بازم اصلا پیداش کردیم نکردیم، بازم هم که قتل اتفاق میفته یا نه. قبل از شروع بچه‌ها یوتیوب حتما یادتون نره که سابسکرایب کنید، زنگولاشو بزنید، نظرتون در مورد این وقت بنویسید که تو این بازی بچه‌ها خیلی ازم انرژی میگیره، بخاطر دقت کنم چیه چی به چیه و اینا. لطفا شما هم حمایتاتون رو یکم از این بازی بیشتر ببرید بالا که تمامش کنیم و ببینیم پرونده ها چی بهمون میگن و اینا. و اینستاگرام هم داشته باشید و اگه دوست داشتین از کانال بیشتر حمایت کنید، لینک توی توضیحات ویدیو. اگه دوست داشتین میتونید از کانال حمایت مالی کنید. بریم ادامه. The white shoe slaying یعنی کشتن کفش سفید یا کشتن با کفش سفید. معنیش همون کشتن کفش سفید میشه. این کفشای سفیده دیگه. آره، کفشای دخترم سفید بود. اینجوری که معلومه بازم فکر کنم قاتل اصلی رو هنوز نگرفتیم، چون اینجوری که داره نشون میده فکر کنم اینم دوباره بمیره. Good morning, gentlemen, and what a grand morning it is too. We have just cause for celebration. Galloway and Phelps are sending another fiend to San Quentin. A nice showy trial, and he'll be strapped down with gas seeping into his tiny reptile brain. Oh. Now, to fresh business. Galloway and Phelps, the task is at hand. نه اون زمان مثلا حالت هیتلر مانند میکشتن، یعنی با گاز سمی حالت خواب میرفته طرف و میمرده. یه حالت قتل خیلی چیزتره، قتل خیلی آرامش بخشتر از صندلی الکتریکیه. چون بچه اگه نمیدونید صندلی الکتریکی اینجوری نیست که طرفو همون لحظه همون ثانیه بکشه، خیلی زجرکش طرفو میکشه، معمولا کامل جون از بدن طرف خارج نمیشه. اینو خیلی ها نمیدونن، ولی اینو اگه برید در موردش بخونید هست. خب ولی روش‌های جدید اعدامی که حالا مثلا توی آمریکا هست با سم. یه سم دیدی توی ونوم 2 هم بود، فیلم ونوم 2 رو اگه ببینید از مارول، طرف سم وارد رگش میشد که البته اون نمرد، اسپویل هم کردم، و سم وارد رگ میشه و آروم آروم انگار که مثلا خواب رفتی و میمیری. خب اینجوری میکشن. حالا این گاز هم فکر کنم همون جوری بوده. یه کار جدید بهمون گفت. بله، قربانی قتل. Now, boys, we all know how many imbeciles have confessed in the short case. خب Ray Pinker will let us know in good time. خدایی نگاه کن، یعنی با بیجامه، با شلوار، زیر شلواری اثر سفره صبحانه بلند شدی، کت تو پوشیدی روش بلند شدی اومد. خفه شو میخوام لباس هم عوض کنم. Californians love a fat, Phelps. As long as the bricks hold up at San Quentin, there'll always be killers in this town to say. سنت کوین پس زندون اون زمانه. That's disgusting. Didn't you ever read Sunny California. Doesn't want to stop. هوای مزخرف. یه بالا خره. این الان دوباره میخواه حرف بزنه، ما نمیفهم چی میگم. You drive. I need to go over the case notes. کیت نوت. مرک بخ نزن. First the letter and now another body. Come on, you can't keep on telling me there's not a killer still out there. دیدی میگه هنوز پرونده بسته نشده، هنوز اون قاتل هست. You know, Phelps, all these arrests on your record are giving you a reputation. You don't want them turning into unsolved. Getting a vicious killer. میگه ولش کن، این حالا کسایی دستگیر کردن همون جزء سوابق خوبه، تاثیرگذاره برات، ولش کن. Off the streets is more important than my reputation. Really? And besides, landing a big fat marlin is more impressive than an ocean full. چشمم داره میخوره.
minnows maketh the man, Phelps. You can't always hit home run. Sometimes you just gotta make first base. رسیدیم محل بخور جون. ساعت تایلر ساکت. ساعت 12:17 هست. مزخرف. یعنی تا اون موقع ما داریم کار میکنیم واقعا. نه راستی ظهر دیگه. آره ظهر میشه. 12 ظهر. Scene secure. The rest of the patrolmen are going door to door canvassing for witnesses. Thanks. Keep me informed. We'll do. خدا خواهشاً لباس تنش باشه. خواهش میکنم. This looks awfully familiar. I think that's the impression the boys from the Examiner took with them as well. There's nothing original under the sun. Why should murder be any different? What do we have so far? Not much trace evidence to speak of. Storm blew in around 10 last night and the rain washed most of it away. The body? Looks like she was tipped out of an automobile from the tire track. میخونید دیگه خودتون. بارون زده شسته شواهد و بادم میومده. Superficial injuries. Strangled with a length of rope. And for my money, it's triple braid again. یارو که علاقه به زدن و خفه کردن بعدش داره. شاید مثلا حساسه به اون تقلا کردن زمان خفه شدن حساس دلش به رحم میاد. میزن تو سر طرف که دیگه تقلا نکنه چون بیهوشه دیگه. بعد خفه شد. Time of death. این کراواتمون شبیه یک مثلا کنسرو لوبیا ریختی روش. Temperature, maybe 2 a.m., but it was cold last night. Usual head آخ جون خدا شکر لباس داره. Blunt force trauma. Knock him over the head and strangle and mutilate. No message with this one. At least she was left clothed. رازه میگه لباساش تنه و میگه رو بدنش هم هیچ پیامی نیست. I doubt very much he was پس وقتی لباس داره سانسوری هم من نمی‌کنم و همه چیزاشو دیگه می‌بینید دیگه. concerned with her dignity. The green silk dress is very distinctive. Any sign of her other shoe? No. And no handbag or other personal effects. وسایل شخصیش هم نیست. خب در این هندلنگ و پاچه مشکل نداره. نه آقا بذار من اینو ببینم. این جای کفشاست. No drag marks. Killer was moving around, surveying the scene. یه رد تایر هم اینجاست. Our driver and our killer are most likely one and the same. اینم از این. دیگه نداریم چیز خاصی. کلا همینه دیگه. این دورش تناب چیزی کشیدن. ببینیم بدبخت. این چیه؟ این همون کفشاست. ببینیم بدبخت. این یه چیز هم اینجاست. یه چیز اینجاست. برو گم شی. پول. و چی پول اینجاست؟ اگه قاتل واقعا دنبال پوله چرا پول نمیبره؟ خب بریم ببینیم چیه. خیلی بدبخت قیافه شبیه روح زده است. گردن رو ببین شیت. There appears to be a dry cleaning label. خوشبین. Laundry Services F1363. رد تناور ببین. چیزای مزخرف چیزای خنده‌دار یادم میاد. یه مدل بوسیدن هست خب که مثلا چونه طرفو میگیرن میارن جلو مثلا طرفو میبوسن. من این کارو یادمو میاد. خب دستاشو ببینید. دستاش چیزی نیست. این خیلی جرأتش کمتره. این فقط خفه شده. شاید مثلا عجله داشته یا وقت تنگ بوده. نره احتمالا. خب دیگه چیزی نداره. تلفن فون بود. بذار لباس هم عوض کنم. خواهش می‌کنم لباس من توی ادیت نگاه کردم. اینقدر وسیله به این واسه نمیتونم دماغم بخورم.
این مثل گیره. خب عینک گرفت اصلا بیرون نمیاد عینک. خب این من تو ادیت نگاه کردم این فرق میکنم لحاظ کنم. این خیلی بندم میاد. بد نیست. این بهتره. آره اوکی. پلیس یه نفر تو ماشینه. کیه؟ قاتل رو نگو گرفتی و بردی ها. زنه. Detectives, I've Vale. been working the houses across the street and up the block. This lady thinks یه چیز بچه دقت کنید. حالا دوتا گالوی و کولفپس رو که هیچی اونا شخصیت بازی هم اونا نمیتونن لباسشون عوض کنن، ولی مامورای پلیس تو این صحنه میبینید که کاپشن دارن به خاطر بارونی که داره میاد و هوای سردی که هست. نیست همون لباس معمولی پلیس. تو خیلی از بازی‌ها اون فرم لباس پوشیدن همینجا یه جور، ولی اینجا ببین عوض شده با اینکه بازی مال 2011. این شواهدی داره. I'm Mrs. Barton, Catherine Barton. I Catherine. live just across the way. چیکار میکنی اون طرف؟ 55 ساله، ماشاءالله همم آبی و قهوه‌ای و اینا. خب افراد Did you مشکوک. see anyone around here last night? Not last night, but yesterday, early evening, I saw that awful hobo. هوبا یعنی همین بی خانمان و دورگرد. خب داره راست میگه این دی بدبخت. Do you have a description? Tall, gaunt, horribly disfigured. I think he may have had an accident in the war. He's a very scary, angry man. کجا؟ Any idea where we might find him? One of the hobo camps around here. He's some kind of hobo leader. They all follow him around. Thank you, ma'am. You've been a big help. Of course, anything I can do to help. I'd hate to think that something so ghastly could happen right here and nothing be done about it. ما میخوایم بکنیم پیداش نمیکنیم. بریم احتمالاً آدرس کمپر رو بگیریم دیگه. آره Phelps, badge 1247. شمارش میگه. How can I help, detective? I need an address on Superior Laundry Services. Just a moment. Superior Laundry Services, 1260 West First Street. همون زن خوابالو هستا. Reports of hobo camps in the vicinity. حوصله نداره جواب بده. Just a moment, detective. خیلی حرف میزنید دتکتیو. There's a large camp under the bridge on Grand between Temple and Sunset. Thanks. ممنون. مزاحم وقت تو شدیم شرمنده. به کارتون برسید. خب بریم کمپ. مدادت هم سر کردی تیز. رد تاکسی کمپ بی خانمان ها. حاجی بیا ما رو ببر. برو تو برو. You can drive. I think we ought to investigate the hobo lead. Well, if you think we ought to, then I guess we ought. خب Holy fuck. Leave me alone. I thought where's my wife? We're looking for a tall man with a disfigured face. You know him? Huh? What? I fought coup wars, you know, son. I think I earned some peace and quiet. The bum isn't here. We should follow the lead. These guys can wait. من میخوام بیام. You can't do this! That's the cop from the newspaper. Oh! Got a problem, pal? That broad got shot in the ear. میگه باید بریم اون یکی آدرس. You're a real asshole, you know that? خفه شو. Rain stop. You can change back into those white bucks now. What are you, liquored up? لعنت بشی. Can you drive to this one? بیا برو بالا. You're behind the wheel.
No message. Excuse me? There was no message. It's On the amazing. Vic. The last bodies had something written on them. This one didn't. I'm failing to follow you. Can't be the same guy is what I'm saying, right? Before you start trying to link this to Maldonado and all the others. There are more factors to consider than the messages. این میگه چون رو بدن زن نوشته ای نیست، پیامی نیست، پس احتمالا به پرونده قبلی ربط نداره. فکر نکنم. Fit your pattern, Cole. مثلا میتونه قاتل یک عجله داشته یا مکان شلوغی بوده، میترسیدی که اونو ببینه سریع مثلا کشته فقط. End of conversation. Understand? خوشویی سوپر یوور. ما واقعا به همچین چیزای اینجا نیاز داریم. مردم بیا اینجوری راحت بندازن تو ماشین لباسشون رو بعد میآوردن رو بزن. آجی الو. Phelps and Galloway, LAPD. We're investigating a case and one of your laundry labels came up. F1363. F1363. If you give me a minute, I'll go find and register and you can take a look. یارو قیافش آسیایی میخوره. You take a look for yourself. I've got clothes that need pressing. اصلا ممکنه قاتل مثلا این باشه. You wrote the number down that dress, is it there? معلوم نیست. F1363 اینه. داره. This is T. Terrelson, 43 Emerald Street, Westlake. بزن بریم به سرعت برق و باد. بزن بریم از اینجا. بزن بریم. بودو بریم. بیا برو خپل. You know the way. You can drive. You can drive. این تاینم بیارم بالا. I've got a feeling we're about to meet another wife killer. You always got that feeling, Rusty. And it's usually correct. Please, for once. یعنی غریزاش نسبت به شوهره کلا میگه هر قتل شوهرشه. آقا این چیز شوهرش کشت. این شوهرش کشت. الان داره همین میگه. Can you not let your assumptions color your detective work? Just you wait. Nordic type show a particular disposition for this stuff. دو چرخه فرغون هم قایق دارم. بودو بریم. عروسک. دوتا بچه دارم. یا بچه. سلام علیکم. Hello? Yes? Detectives Phelps and Galloway. Is your wife home, sir? My wife went out last night and she hasn't come home. Can you describe your wife and what she was wearing? We were out at a friend's place, Bobby Ross's, for a party. She was kind of dolled up. She had her green silk dress, open-toed white shoes. Those are her favorite shoes. Can we come in, Mr. Tarleton? I'm afraid we have some rather bad news. بدترین خبر، تخمی‌ترین خبر. Do you have someone who can look after your children, Mr. Tarleton? I've been trying to arrange a sitter. Look, tell me what's happened. نگو دیگه، الان خریه که I'm بگی. afraid your wife was murdered last night. Her body was found this morning. مثل گاو جلو دوتا بچه می. اسکل. I know this is a difficult time, Mr. Tarleton, but we are going to need you to answer some questions. First, we're going to take a look around. What for? You don't think It's that... procedure. You see to your girls. دختر بلند شد رفت. یعنی فهمید چی شده؟ خیلی رو بچه تاثیر میذارن چه اتفاق. Where's mommy? Everything's gonna be all right, sweetheart. We would like mommy to come home now, Daddy. What's the problem, Tarleton? Let him search. You got nothing to hide. You want to hear something funny, Tarleton? Some bums think filling out a missing persons report actually rules him out as a suspect. عجب. این چیه؟ کبریت. To check if she was a regular.
بار برونز بار. Wonder why the picture was turned down. خب این چیزی نه. کیف No good to me. خب بچین. این چی بهش بیا مرغ تو تخم خوابید. این سلیقتون. این اتاق بچه هست اینو بیخ. سلام علیکم. If you'd excuse me, ladies. جالب. نوشتی چی گفته؟ Probably nothing. خب. وقتی این حرف میزن یعنی چیزی توش نیست دیگه. لباساتون این چیه؟ دارهش آب میچکه. هوا وقتی زنش کشته شدم هوا بارونی بود دیگه. این کیف توش چیه؟ زنه رو میگه. میگه یعنی اگر روژه لبه تو کیفش بود رو بدنش یارو با همین شروع میکرد پیام نوشتن. کارشناسای یه چیزی نیست. این کسی خاکستریه. این دستگیرش ولی طلاییه. صدا آبو میشنوید چیک چیک چیک. از این صدا جوجه بود. لونه سگ خودش بود. خونه همسایه. یعنی ببین همسایه تا همسایه این خف فاصله داره. قایق موتوری این چیه؟ این برنه ای والا خیلی دارم خواب خودم میدونم قایق داشتم. خب این نردبونه چیز خاصی نیست. اما اینجا باید چی باشه. آها اوه تناب. آها تناب بریده. دارم میزنم ببینم جایی میبینم که یه تلفن اونجا کشیده شده. خیلی راش طولانه. بذارم تو بدنم. این بیرون دیگه چیزی ندارم. ببینم اینجا دیگه چیزی نیست. عکس چی میگه؟ مجلس چیز خاصی نیست. این اتاق اینم چیزی نداره که بخواد. بچه ها تو اتاقو نه نداره چیز خاصی فعلا. اینا نقاشیشون چه باحال. چیزی ازش نفهمیدم. تلفنش اینجاست. Operator, give me dispatch. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? Can you run an address for a Bobby Ross? Then send some uniforms over. Would you like him picked up? No. Suspect says he was with Ross last night. We need to confirm the alibi. I'll get a prowl car dispatched. Thank you. مظنون اعتراف کرد. نفهمیدم. خب بریم برای بازجویی. For the record, Mr. Tarleton, what is your wife's name? Teresa. مظنونین ممکن. Do you have any idea why anyone would want to hurt your wife? No. Everyone loved Teresa. She was so full of life. خب. There can't be anyone who knew her.
ببین ما الان 2 تا چیز داشتیم. خب نمیدونم الان واقعا نمیدونم اون تنابه و این لباس خیسه. میخوام بزنم دروغ. برای اولین بار واقعا اصلا هیچ ایده‌ای ندارم. I think you're lying, Lars. I think you were mad at your wife for embarrassing you in front of your friends. I think you came back here and strangled her and then dumped her body on the hill. You think I strangled my wife? How do you expect to prove that? اگه خفه گفت خب پس میشه تناب. Your wife was strangled with triple braid rope. The bow line from your boat is... بچه در این ناباوری درسته. ایوان بچه من از فردا میخوام برم یه تست کارآگاهی بدم توی اداره پلیس. کجا میرن تست کارآگاهی میدن؟ وای اصلا باورم نمیشه درست دادم. اون رو تخمی زنم درو چیه؟ Look, I know this looks bad. I'm gonna have to come to terms with the fact that I let her go. خب چی الان نگفتی تناب چی شد؟ دلیل برای اثبات عدم حضور لارس ترنسن در محل وقوع جرم. You said you went to a party at Bobby Ross's place? That's right. Bobby had a bunch of people over. We were having a good time. She said she was bored and decided to leave. خب مدرک نداریم دیگه. بزنم فشار. You let your drunk wife leave the party and go off on her own? Look, I was angry. I was having a good time. She has to go and ruin it. We always have to do what she wants to do. Last night she wanted to go dancing. Any idea where? Where she always goes. A bar down on North Beaudry Avenue. Barron's Bar. Barron's. She goes there, drinks too much, gets maudlin and calls me. I go and bring her home. تا اینجا 2 نفر بودن که خیلی الکل زیاد میخوردن و عزیز روی قربانی. Mr. Terrellson, was Teresa happy at home? Yeah, I think she was. داره این طرف نگاه کن یعنی فشار. Spill it, Terrellson. We like the look of you for this, so you better give us something. We're at the party. She has a few and says she wants to go out dancing. We only have the sitter until 9. I get mad. I tell her to go ahead, but I'm staying. She storms out. Look, I'm doing well at cards. I hardly ever do well. I married her because she was so much fun, but now she drives me fucking crazy. آره دیگه همه ازدواجا همینه. بعدش رینمان می. About 8:30, maybe a little earlier. آخرین برخوردت کی بوده؟ Around 8:30. The card game at Bobby's was wrapping up. I played out my hand and drove home here. Paid the sitter and went to bed. خب پس چرا پیرنت خیسه عزیزم؟ Lying, Lars. You didn't come straight home, did you? And how do you figure that? خیلی تخمی ترین عکس قتل همین. You were out in the rain. You got soaked, Lars. We found your wet weather gear. Okay, I stayed a little later than I said. This cute little brunette was hitting on me. Teresa noticed. I was half cut. I walked her home from Bobby's, but nothing happened. I walked back and got the car this morning. اینو چه دیگه ما نمیتونیم Thanks for بفهمیم. answering our questions, Mr. Terrellson. یارتا We need درست. to go downtown to identify your wife's body. I should have taken her dancing. In my experience, Mac, they give in to broads, they give in to them your entire life. خیلی از دست زنها شکاره این یارو گالوی. Appreciate your time, sir. خب بریم بعدی. بیا اول بریم بار. باز بوق زد. گلو برای کی میبری عزیزم؟ نفهمم چی گفت. You drive. I need to go over the case notes. برو بریم. مورو میگه. چی میگی؟ قبلان لبرده کمپ خانمان ها در گرهن تحت دیده شد. That's a couple of blocks from the murder scene.
خب الان گفت کمپ رو بررسی کنیم. ما چرا رفتیم بار؟ بار نمیخواد بریم. کمپ. بیا برو. Can you drive to this one? را بیا. گو یه نفر دیده. حالا بریم ببینیم Tall, disfigured man at the camp. Could be difficult. Most bums look deformed to me. Come on, Rusty, this isn't gothic fiction. Hobos are just like you. ایوال خوش هم میاد کلفر. Who've fallen on hard times. You ain't much of a detective, Phelps. You think a hobo's like me. Clue number one, how do I smell? Of alcohol and stale sweat. You know, I may be onto something. Very funny. بوی الکل و عرق. اگر به زبون ما میگفتن، یعنی اگه به زبون ما ازمون میپرسید بوی چی میدیم، میگفتیم بوی عرق و عرق. سازدهنی. این چیز برام چی آوردی؟ چیه خدایا اینا چی؟ شاتگان. این کیه؟ ها این میگفتم بعدی. وای دماغم داره میکشه. خب LAPD. باز We'd like a word with you. Save it for someone who's interested. ما پلیسیم. Come to move us on and فاشیست یعنی نجات پرست و یعنی خودشون برتر میدونن. تو هر چیزی که مثلا خودتو برتر بدونی اجرای همین. ریختن دورمون کردن بچه. باید عملکردت عالی باشه. چی؟ میشیم دووم بیاریم. چجوری با این کار کنیم؟ لایک دیست. شit. بزن دهنی یارو سرویس. بگیر. یارو خیلی مجلسی گفت چجوری یعنی دووم بیاره اینجوری یا کشتش. همراه استالین گفت. We'll find out from your personal effects. Stuart Ackerman. You're under suspicion for murder, Ackerman. We're taking you downtown. You can't do anything more to me than what the Japanese do. ژاپنیا. این پس تو جنگ بود ها؟ جنگ آمریکا و ژاپن. خب بریم ببینیم چی توی این چیز میذاشت داره. این تو روزنامه الان میره. نمیخوام ببینم این چی داره اینجا. آها عکس زمان جنگشه. چه خوشبینی کن. پشتش چیزی نداره. کیف. خب چی توشه؟ رقص داشته باشه. آها جایی که زنه رفته رقصیده. تا اینجا که شواهد بر علیهش بوده. نه اینو دیگه دست نکن. خر تناب. بله خونی هم هست. الان به دی ان ای اینو نمیشه با همون خونی که خود زنه داشت تست کرد. فقط ردشو میای با هم میسنجی. نمیشه خونم بدی آزمایش کنن ببینیم مثلا هر دوتاشون یه خونه. خیلی یارو مخوف میزنه. یعنی مثلا کیسر مثلا میشه جسد توش تیک تیکه کنی به صورت قرمه و ببری امروز. خب بیا بریم تو روزنامه ببینیم روزنامه چی میگه. Missing morphine. مورفینای گم شده. Still working, Jack. Yeah, کنم کار میکنم. I'm off to the Lighthouse Club in Santa Monica. Hello, Jack. Sheldon Courtney کیه؟ Mr. Benson, this is Courtney Sheldon. It's a buddy of mine from the war. Well, I'm sure you two will want to polish some old war stories. Good evening, Jack. Mr. Sheldon. Good night, sir. Take a seat, Courtney.
We need your help. چی شده؟ چی شده؟ I told you I would have nothing to do with that. این تا قسمت قبل مواد جابجا می‌کرد، نه چیکار می‌کرد؟ حالا فکر کنم گمشون کرد. Medical school's going well. I got a part-time job. Do dope peddlers need part-time jobs? We made a mistake and we're in trouble, Jack. Really? A local gangster, Mickey Cohen, is putting on the squeeze. So hand it over, walk away. What's stopping you? We had a deal with them that they would dole it out slowly. They said they would supply abortion clinics and doctors. But they've been moving it on to addicts. And they can't cope with the purity. So your problem is with gangsters being dishonest. My problem is that people are dying. And that if this gets back to us, we'll all end up in jail. Oh. So how am I supposed to help, Courtney? This isn't the war. I can't just wave a magic wand and clean up your mess. ببین ما الان دو تا خط داستانی توی این بازی داریم. یکی خط داستانی شلدون کورتنی که حالا نمیدونم وصل میشه به کول فلپس و یکم خط داستانی خود کول فلپس که شاید این دو تا الان من نمیدونم اینا رابطهشون با هم چیه، ولی خب نمیدونم الان به هم وصل میشن نمیشن چه جوری است. و کی؟ The only thing these guys understand is force, Sheldon. They got to the top back east by proving to be more vicious than the English, the Irish, and the Dutch. They make their own laws. That's the nature of a secret society. مافیا رو میگم. God's sake, Courtney, you want to be a doctor. How can you fight with that? We are better trained, Jack. یعنی چی؟ I didn't make it through the war to come back to this kind of shit show. گردن شده چه تکونی خورد آب دهنشو قورت. خیلی باحال بود. لس آنجلس برو دیگه. خیلی سازدهنی باحال میزنم. افشا میتونم. خب بریم اداره پلیس. این یارو یه بازجویی ریز به عمل بیاریم. بیا برو تو برو. You can drive. مثل این که رسیدیم. بریم یعنی یارو اکرمن یه بازجویی به عمل بیاریم. We're going this way. کو این یارو؟ کدوم دیسوی؟ کجا؟ این طرف؟ اینترویو روم اینه ها؟ اکرمن ها. مرین. مرینز این نیروهای دریایی. اگه درست بگه. That's how you got the burns. سوختگیش Life ها. expectancy was 5 minutes for a guy in flamethrower detail. Oh. What kind of a government puts weight like that on a man's shoulders? You'll get no argument from me. It was a heavy load. You feeling sorry for this smelly fuck? بی خانمانی که در نزدیک سیگنال هیل دیده شده. انگیزه قربانی چی؟ انگیزه قتل. I have no recollection of the people I have killed. یعنی چی؟ فشار. You hate women, Ackerman. More than you could ever imagine. How much did you hate Mrs. Terrelson? I ache to put my seed in them. Afterwards, I have no use for them. اوه. یعنی همین قاتلمون. جالب. جواب اولش حالا نمیدونم چقدر میتونین درست باشه ولی به نظرم مربوط به جنگم بود. این که مثلا تو جنگ خیلی ها رو کشتم.
ارتباط با قربانی. A bus driver dropped Mrs. Terrellson near your camp around 2 a.m. Why did you take her up to the hill? Which hill? I have many places. I go where I please. چی داری تو؟ حقیقت و شک. حقیقت که نمیگه. You're clearly insane, Ackerman. The state of California does not execute mental patients. I don't know the names of the women I've killed. Oh. But I've killed many of them. Oh. Their necks are so fragile. Oh. Stuart Ackerman, I am charging you with the murder of Teresa Terrellson. Shit. یارو میوه فروشه. دستگیرش کرد. چی بود این خدا این چی بود؟ سانسوریا. این گیاه بچه حتما میگه بذارید تو خونتون، خیلی تصویر کردن هوا کمک میکنه. من خیلی دارم بالا 7-8 دارم، بلندش و کوتاش و پاکوتا. سانسوریا پاکوتا. البته اگه آلوبرا نباشه. آره. Maybe poor Teresa Terrellson will provide the catalyst we need. I've spoken to the chief and the mayor, and I think it's time we send some men in to remove the godless and send them on their way over the county line. A grand day that will be, gentlemen. And a grand result you have brought me. You two are fast becoming my finest crusaders. پرونده کم بسته شد. خیلی از جاها رو نرفتیم. هر شاهدی مهمه، حتی اون راننده تاکسی که جز آخرین آدما بود که ترسا تاولم رو زنده دیده بود. با اونا حرف نزدیم دیگه. کیس کلوز. ولی فکر چی؟ اولا؟ چه داریم؟ یارو انگار سکسی که میکنم. بذار بستم بریم کاتسین بعد از این قسمت هم ببینیم. این کجاست؟ فکر من فهمیدم. این سیاه پوسته رو دیدم یادم افتاد. یادتونه یکی از قسمت ها رفتیم توی یه دونه کلاب، فکر کنم اسمش بود اتاق آبی، بلو روم، که یه دختره توش داشت گریه میکرد و اینا، خواننده هم بود، بعد کاراگاه زدش. فکر کنم رفتیم دوباره تا همون کلاب. داستان فکر کنم ادامه داد. ایوه اوه این ور نگاه سیگاره، چه سیگاری میکشه. برنینو که گفت یاد ویچر افتادم. توی یکی از بکنم موسیقی تو ویچر هم این برنین بود. برنین یعنی سوختن این تیکش بود. رفتیم پرونده بعدی. The استودیو سکرتری مردر. قتل منشی استودیو. بچه اینو نگه هم داریم همینجا. این پرونده بسته شد. کمتر از همیشه زمانش خورد چون یه میونبر زدیم. به محض اینکه گفتن دورگرده رو دیدیم رفتیم و گرفتیمش و بدون اینکه من هیچ اقدامی انجام بدم چارجش کرد. یعنی همین اتهام قتل رو بهش وارد کرد و انداختش پشت میله ها. حالا باید ببینیم تو این قسمت و این قسمت به نظر من هنوز قاتل پیدا نشده. هنوزه این فکر کنم چند نفر 4-5 نفر رو گرفتیم. همونجور به قول گالوی میگه همه شوهرها زناشون میکشن. ولی فکر نمی‌کنم هنوزم قاتل داره بیرون ول میچرخه با این پرونده که اینجا هست. هنوز خودم اینو بازی نکردم اما باید ببینیم قسمت بعدی واقعا دستگیر شده نشده، این قتل مربوط هست یا نه. ولی فکر می‌کنم مربوطه.
تا این قسمت امیدوارم خوشتون اومده باشه. نظرتون رو توی کامنت ها حتما بنویسید و اگه دوست داشتین حتما ویدیو رو لایک کنید، یوتیوب رو سابسکرایب کنید، پلیلیست الینوار هم که قبلا اینجا گذاشتم، اینستاگرام داشته باشید. دوست داشتید از کانال حمایت مالی کنید و رشد کانال رو سریع‌تر کنید، از طریق لینکی که توی توضیحات ویدیو هست میتونید کارو انجام بدید. ویدیو بعدی میبینم تو، مراقب خودتون باشید و فعلا.